To Fransi ASDC mate Autonomous Demand Committee ahin pen ang litum press media, paper media, electronic media along kacer abdun kadowe akorte kumpani litum ahin pen churo parpig lo ni litum nang litum panang chu hangat teng pen ang litum kewang pen non kewang ji MP General Election 2024 puthak ASDC ahin pen ni litum ahin pen candidate ke pangda so press amelong tang pon na churu parpig lo bisa semet bangke dilitum ASDC hin pen pref ame ching tiako nilitum hin pen karbiang long kimbram baroy lo lapen tip theng ahe mailo ru semsom sing ti song be langkung sarsing habe khorsing terang muniram langne lapen khei atirim atuma phan chikimu lapen ahidume chuhanglo an paritame 1986 ani kan pen lapen non anon puan khei farman long ria farman autonomous te kachesong esek apran ke dam tuma phan apran ke chuan tonte phantame ni tum chikimu lapen ahidume chuhanglo asi alam thipi dabi dona patumi head nili tum me pe dulo labang ke ASDC KSA KNCA Joint Central Executive Committee ami dulo arna teng pen nili tum chingwai chingsai ka do pen nili tum chingwai det pen masi ajak dingklu apor pen nili tum chingwai chingsai lo masi chingwai chingsai api an ke nili tum ning class sap pen ka do go we ASDC KSA KNCA kadang we members bitame chedon sar pensi non ke wangji 2024 MP election general election along ASDC hin pen kachepati dunji fan akehai Johnson be XEM lo lapen ASDC ajun secretary lo lang fansi ASDC nominated candidate ason nilitum ingwai pensi nilitum cerai lo asi pini bangke ni litum kaduk we pang tak itu si pini bang lo si Fransi formally lo patum yata ni litum asong do ani tambe ampang welcome lo sta yes president hisab arang lipan Fransi ni welcome lo kan adom kedu bah muka Lasi alam the bangke non ke bangja election a importance mana significant aputha ka bang ni chiu ni jeng tu the semet alang lipan Johnson be XEM lapend general secretary ASDC hak ke cheng pen since inception of ASDC mang ke thek pen on ponita me karjap thip lo alang CM doi sahita me khe farman dong re farman ingthir jil semet bangke tangka maha ke chu tangla puson tangla smat thanga abot nama be jarabe si bangke lalo hinia bangke alangli inut karjap thip apin polo lapen pohitame partila anak kisung por hitame mena ana tum katlab hitame puthot ni litum ezis bangke pangtang thu je phani litum mangbor ilo asmer bangke 2019 an campaign asi bangbom pen non ni litum ahin pen alangli phansi litum toy dunik po athe ilitum kaddogo beta chinilo MOU dodet penafi 1995 MOU dodet penafi non puan hitame menang an a party atum adak MP kasi toy dunlo tebol hitame hadak parliament at chatayalong non puan hitame karbianglong arara kisum kasmet bangke kar ikithenai main aspiration la bangke article 244A Bharat Kachari arona long ke tok dak la so puthak tame ma dua MP tame hadak klar dak pen ke song dun dut pen compromise me pin pen la son abang ave la se alang phan chini baka la son be butang te litum kadoi tame la karjap thip ke do thip la pen kangthir jir la pen che song un la bang so ning ke the do pen si alang phan si ni litum parliament acha tailong tame karbenglong a isu lo mena isu lo karbenglong pen di mahasa we isu 244 kita chunda prang ya fan alang ni chesong ya fan si ni tum toy dun lo an para sitame kaprek non
nilitum nang song pen 2019 pen on puan nilitum nang song bom nang ana isu nang song lo aduya hoi punoi kar Benglong la pen Meghalaya border isu punoi la pen ako jasmer bangke Kajironga isu punoi mararapi ke pangareng amen pen nang chedai prosetan nang song lo an pare tame PGR la pen VGR along lake kachirai kom dia puthak la hitame nilitum abotai batai la ke na tum da chini la abotai batai hitame nilitum central government la pen ako dak Assam State la pen council along hitame nilitum abotai batai je song lo je song pen si nilitum la bangsu bangke theglong lo non ke bang jai election bangke isi ke thedung binom Karbianglong arat dasi common candidate lo pro autonomous te common candidate anpara hitame SC KS kensi a common candidate ko sol nilitum hemprekar iarar tum phan pandong si ba isi common candidate ko sol nilitum hok pon lo dasi doan nilitum delo dasi non ke bang ji ai election bangke isi nilitum Karbianglong akhe Karbianglong arat Karbianglong along ri lapan Karbianglong kar inai autonomous state a isu hab parliament long ka song pati krim dun thek ya fansi alang li fansi nil tum chotoi dun lo la pen ning thelo bhut ke jok arar phani tame alang li tum kadok ko bi alam matha pensi khe alam long ri alam matha pensi kadok ko ara ditame bhut e pak pak ame thanga bhut ditame autonomous state phan panong pen border ke cherai na ya adoi hoy ke cherai ni amen pen la pen kadok ko bi Karbianglong PGR VGR pendanglok kapre ka isu pusa ke cerai komji amen pen bude pak kadok we hitame SDC phan panong si lapana ko Johnson be phan bhut dipen ke ong dunga bhut pen ke pahai je phan si nilitum pini formally kadok ko we arar phan hitame nilitum chunuri ponlo bang